Kakintore no barara bakongoyo motokora kera kugitore. Korwekere nyo county. Ona toranya mira gojia twajera na magoro korwekere nyo kana tembo eto. Tokonye abagaka. Digera lia bangina abagaka. Mwasali ya bana baito. Mwajakira korichingo kona marianya ne bichuchu. Wana atwajambire na tore abangina na kumagateba. Kitore motokora kera u. Intubana nabangina twachire tokorwanera abana baito. Intubano twachire gotebia serikali gaki etokonye asa mang'anaya abana bakorepigwa ebina byasirera iga nyamira iga chibesa chiarugo omonto na indochaka bono tokumete nange konekieke serikali eriene nero etarenge gwanja etokonye amang'anaya egekogera abana baito basarigwe abarimu echisukuru moigwete ebiore bagokora chisukuru bakwenda na abana na nao bagosomia abana rio abara abaibori ba abana bamanya gutumeka abana una chitishu chingo tugaki amang'ana yabasacha konyogotibonga abana naranya igura amatuko abasacha abagaki banyamira timanyanga nyamira yokekare gokoraya gose bakagochiari se itokeroke bibyonsi mbiro lakini rero tware goteba iga serikali etokonye abana abakungu ebaisire kero korigeri chipara taringana abana mogochikorara korunyomba kwoya abana kubararia one emeteime abana bachandekire gose bana basacha egenteke gwacha koya areta ngatingisa miti emokare gotingisera abana motiga gotingisera abantu abanene abangina kura amang'anaya yabasacha abantu abanene b'emyaka 45 ochigoro babire bagotwonga abana baite binyaroka ebimwana ebike byemyaka kianda byemyaka 2 asa matuka matambe twabere tokoigwa amang'anaya ebine byagenda chikoti byatubererwa abasacha bali banda bakajibese nainde baira nanka nainde batwonga abana baria ebimwana byatwongiru nabaise moke nabaise nechango chabo negisokoro chabo lakini ndora arore serikali yaito kekoimokie getambokero twachira igabu n'abakungu kurwase county ya Nyamira tokorera na gukura n'abasacha kagi totigera abimwana ebi byete binyaroka ebike ebinde bire binyaroka byaito ebinde bire abachokoro baito ende bikine na bire bicho gutwara egesaku kyamambya gukorera igongo cyabanga ebimwana bire byaito ekara abasacha bamwabito bongire mwabisaleria marara mori yabo gatoma na mambya ntobwati family bigombi ya mono nyasaye tigakonya abasacha baito barigia abakungu abanene abakogamba baigwana batigane ebimwana ebimwerere bakonya gutsaria bya mono